Ricorda, tu fai schifo, tu e tutta la provincia di Caserta. Sei una monnezza, tu e tutta la provincia di Caserta, perché tu sei della provincia di Caserta e lei passano guai, perché la provincia di Caserta ci stanno troppa gente per bene, ma tu sei 'o cchiù scurnacchiato. Ma nun era 'A via fora. Buona! Nun era 'a provincia 'e Caserta, Umbè. Oh, e che cazzo ne sapete voi? Scusate, allora chi è? E 'o saccio, perché 'e casertani nun 'o fanno chesto. Aspettate un momento, mezzo che siete voi la provincia di Caserta. Pronto? Buonasera, chi siete? Cantante? Pino Mauro. Il cantante Pino Mauro, e cosa vi accorre? Uff. A chesto nun se canta. Ma chisti Sì. so' scemi. A chesto nun se Den- canta. Sì, den- mi dispiace, guardate, guardate stasera canta Tony Bruno qua. Mi Io, dispiace, io non ci guardate. capisco. Che si credono di essere, gli dicere a Tizio, Zambroni e Cai, sti imbecilli che Mettono sono. in mezzo nome di agente così, Pino Mauro. Gente per bene. Pino Mauro, mo ci voglio a ballare in cassa per capo, che tu. Mette a telefonare alla radio. Ah, già pazienza.